Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasa ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Yaya, ayan ti uniform ko. Apay nga awan iji cabinet ko. Saan kan sama ta naglaba? At dalaang ijay cabinet mo, dagiti uniform mo, Dorina. Sa pulong anaimbag. Anya, naglaing ka magdan akatulong? Hoy, tapnam mo. Jack kayat ti mabannog. Iso at jack kayat asapulan ti kawas ko. Ala, inka sapulan ti uniform ko, itamat laang. Sige nga, Rod, Dorina. Mabiit laang tamapan ko sa pulan ti kawas mo. Amangan numala daw ka manan, ijay pagadalan nyo. Hoy, awan bibiyang mo nga uray maladawak ijay school mi. Gaputa katulong ka laang. Ala, aglisi ka di tadalan ko. Una yan ni Dorina. Nagalas ti kasjay nga ugali na. Ay, inak man la sa pula ng ti uniforme na. Amangan numala daw manan iti pagadalan da. Oh, apay manan anak ko na starupam, Dorina. Adda ka di manan saan mo anagustuhan? Kasano? Masurunak iti daydi akatulong mi. Ay, bigat a masurunak ken kuana. Jak man mo. Nadagsan ti darak ken kuana. Ay, di pa'y lakat ngamin papanawan damami kan daddy iji balay. Tapno jakon makikita. Anya? Apay ngamin. Adda ka di madi nga inaramid kan kanina nadali? Awan matkit di. Ngamjak kaya ta makikita ti rupa na. Kasuron ko unay. Ay na, Dorina. Saan ka kumangag kasta-kasta? No awan matgayam madi nga aramidan kan kanina nadali. Di mo nga rod pakpakitaan iti sana nasayaat. Madi ti kasta, friend. Anya? Taday jay ka di akatulong ti kanunungam, ha, Charis? Saan akasta, friend? Ngam ibagbagak laang ti biddot mo. Ngam, ala, saan kan ngagmisuot? Sumragtakit din di ta classroom tayo. Mangrugin ti klase tayo. Mabalin ka diti umabay kan ka, Dorina? Anya? Apay nga umabay ka pa'y lakanyak? Naglawaan matita bangir alamisaan? Ay, anya ka di, Dorina. Awan matdakas na no umabay kan ka. Ay, sige lang, Daniel. Agtugaw ka di tantag sa sango tayo amangal daw. Agyaman ak, Charis. Ala, da kayo latan ti mangan. Awanan ganas ko amangan. Agtugaw ka kit din. Agigiddan tayo amangal daw tapno naragragsak matlaang. Sana bale? Agkakaadalan tayo mat. Saan ka di? At iti meriendam, Dorina. Idisuklatan dito lamisaan. Juan, ala, idi somon tapanawan na kun dito ay. Diyak kaya't amakit-kita ti panagrup-rupam. Anya, Dorina. Anya ka di launay ti panggurguraam kanyak. Awan matdakas ngar aramidakan ka iti panagkunak. Basta, masurunak ang makakit-kita iti panagrup-rupam. Iso panawan na kun ditoy. Pasensya kan, Dorina. Sige nga rod, panawan kan ditoy. Ayaban naklata no addam asapol mo. Nagadupay lang nga ibagbagam. Darasam ti pumanaw. Gaputam madadaan lang ti aldaw ko no makikita ka. Dorina, iha, mabalinta ka diti agsarita. Adda na patag na ibagakan ka. Anya day jay, mami? Ibagayon. Gaputa dapay homework ko. Pudno ka di, a pinabain naman ni Yayam adali itay. Anya? Apay, nagipulong ka di manin dayjay ababaunan kada kayo, mami? Saanan a masapol nga agipulong kanya. Tada nang idanon kanya kitikas jay nga inaramid mo. Mami. Apay, anya ka di launay ti pagkaskas taam, anak ko. Saan anasaya at tikas jay atratom kankwana? Saan ka a pinadakkel akasta? Isa pa nga asim tabalbaliwam ti kasta agalad mo. Pasensya kayon, mami. Bayan nyo,
Baliwa kon ti madi at trato kaniyaya dali. Rumbang lang. Gaputa iso tinangay aywan kada kayo ni ading mo adyan. Sipod babasit kayo. Dakkel ti utang tayo na imbaga nakam kan kuana. Tandaanam kumadayta, Dorina, iha. Wan, mami? Dina, kinasaritam ka din ni Dorina may papanitima di atrato na kinidali ababaunin tayo. Wan amado, nagsarita kamin itay. Kat nagkarimot si anak tabalbaliwan ng timadi at trato na kaniyaya na adali. Nasaya at nga rod no kasta. Saan na nasaya ti kas nga ugali ti anak ta? Iso amasapo la baliwan na. Rumbang laang. Kan saan kumatlaang nga kayat at umanor asaan anasaya at ni Dorina nga inauna nga anak ta. Ne, sa dino ti papanam, Dorina. Rabiin, ngam apay arumwar ka pay laang. Awan bibiyang mo. Ita, ad-addan akagura ka. Gapukan ka, inong tanak ni mami. Ad-addapay akagura ka, gaputan nagipulong ka kinkwana. Anya ka din daytang ay bagbagam, Dorina. Sa anak mo't anagipulong kin ni mamim. Jak amuno asino tinangibagakan kwa na kadagiti mapaspasamak ditoy. Ngam saan ko nga impulong. Patyan na ko. Huston! Jak kayat adenggan ti anyaman nga ibagam? Agyaman na, Charis. Talaga agayim ka. Imay ka adagos, itay inawagan ka. Madanaganak ngamin kan ka. Kung namat adakkel ka na dagsan ti parikot mo. Anya ka ni dayta? Apay nga uray rabrabiin kat rimwar ka pay laang. Masurunak ngamin ka ni mami. Saan ko laa kayat nga ipadlaw? Dayjay kit din ababaunan laang ti sakit na. Apay, anya kami tinapasamak. Inapam ka di manan ni nanadali iso nga inungtan na ka? Wan, kat nagipulong dayjay ababaunan ka ni mami. Kat siya ti inungtan ni mami. Buisit kon, mas napatpatag samot dan dayjay akatulong ngam iti siyak mismo nga anak da. Apay nga minakanayon mo pagpupudutan ti katulong nyo. Nasingpat mat saan ka di? Basta, nadagsan ti darak iti dayjay ang katulong. Janice, bayampay lang di ta abanag. Sige, aginom takit di, tapno malipatak ti parikot ko. Anya? Ay pangaasim friend ha? Di ka manan agbartag. Abangan kit din umay sagmak ka no masubra man ti aginom iti arak. Madam Dina, rimor ni Dorina asaan ang nagpakpakada. Ang mga nadada ka sa mapasamak kan kwa na. Nang runa katrabiin. Baybay ang pailaang ni Dorina. Nalabit ang nasakit tinakam na kanyak, iso akas jay. Bayam, tapno saan amarwam. Jak kayat ti kinatangkan ti ulo na. Tangsitan nakakit din. Gapo ka no tamay sakalaang akatulong. Madam, Di ka madanagan. Saan ang maisagmak ni Dorina? Apay akas lang madanagan kayo, papa. Anya ti parikot yo. Rimuarte kabsat mo, ket rabiin. Madanaganak, gaputa mga no adadakas ang mapasamak kan kuana. Ay, talaga anatangkan ti ulo na. Ay, sapay kumaat, awan dakas ang mapasamakan kwa na, daddy. No apay mo't ngamin akas jeti ugali ti kapsat ko. Saan nga imala kada kayo kan ni mama anak an anos? Basta saan mo atultuladan ti kas nga ugali ti kabsat mo, ha? Daddy, namnamaan nyo dayta. Sa anak at tumulad kan kwa na, asakit ti ulo yo. Nagmayat ka ginom iti ara. Saan ka di, Charis? Agyaman na, gaputadda kalata akad kadwa. Agpaghayam ta, Dorina, isong adak ita. Gamsaan akayat asawunday ta nga ayunak ti panagbartek mo. Umay kakit din, agawid ta. Amangan numadandanagan ng ti pamilyam kan ka. Anya? Saan da madanagan kanya?
Gaputa sa andak nga ipatpatag. Ad-adda na patpatag ka na kwa, daray di akatulong, ngam iti siya nga anak da. At iti kaldo, Dorina. Agigup ka iti sabaw, tapno makaginawa ka. Idi sumlat ditan kat panawan na kun dito Kagurkura ka. Gapukan ka. Inong tanak ni mami. Anya, ngam apay meten apabasulan na. Awan met madingar aramitek. Saan dalang amin akayat akas jet ipakpakitam kanyak. Iso abi nagbagaan da ka. Pangaasim ko mamot, Dorina. Saan ko mga agsaksakit tinakam mo? Gaputa saan anasaya at tikasta. Talaga ang nagpuskol mo, di pa nagrup-rupa man niya. Apay ko ma, abagbagaan na. Idinto takatulong kalaang, aber? Gaputa napatag kayon kanyak ngagkapsat. Siyak tinangaw-awir kada kayo, sipod babasit kayo. Adula amin nga ibagbagam. Panawan nakit din dito Sakbay nga ibuyat ko kan kaday ta inyag mo asabaw. Anya, Alaka manang Dorina, pinagsasawamot man ni Yaya Dali. Apay ka di akasta ka. Awan mo't madingar aramidin na kan ka. Ngam nagubsang tipan nakilangan mo kan kwa na. Uray ka di sika. Kat day jay akatulong ti isakit mo. Gaputa si kati makita nga adabidot na, manang. Anya? Sige lang. Pag may saan dakon. Dakas latta ti pa nagkit-kita yung kanyak. Sige, ingka nagipulong kada mami kan dani. Total, kastamat ti pagalistuam ti agipulong. Dali, mabalin ka di nga itimplaan nak pa itigatas, sakbay amaturog ka. mabalin, madam. Mabiit laeng. Ha? Apay na kita nagdadakkel abag. Sa dino ti papanam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Ampon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.